Kuma kiri barua chigithomo cha Senator Mithika Lentore cha mujumbe wa kuruka wira mwangaza na nende kinya kuthitangwa kwa munini wa gavana wa kaunti ya Meru Titus Ntochio manthethirite nende aketha kia koti ntukwerwari anende Ntochio kwirikana athethirite agichebera kia na kwirikana athacheberie ya minister wa kigina ndeni ya thirikari ya kaunti ntubrani ndi butumite no ethira agiata wakanya gakuria iteta munini wa gavana wa kiraito yane ndiyo ethirite aketha kia koti cha Meru ntukwerwari ruari nindi makiri baba bonde bakera kia kuringana chenga kendo tira ora muntu nini nakwithira aichinda iyambare yake na bone ndi kana ruiro rodia tuketha twina ruo tukeruari kire mubango yo agaro ya siasa na kinya mutegene ndi tuketha tukurakia maoni ya kuri yariko eguru ya manto yaka neguru ya magamba ya raidrite nindi akioneka ndene ya koti ntukweruari na no idretwa ya maoni ya kukurukira na mbeto 40321 kana nyake bugudha tuyele muna tukethira tukele kia moya maoni ya kura tukwithira tugeta na mbere kenda to chietu orobweru ari yamwe yara tukubanganirite kenda to chietu EACC kuandikira IBC etiga kurukia Titus Ntochio munini wa gavana na mtukombe ka ataicheberie gitende kia minister wa kigina magamba ya Mithika Lentore na kawira mwangaza ya barua cha mathomo yo kwithira nende akiota wantuku yaru IBC kwingata musiasa wandi ya kithemu ende ithile akirikana nende atabutete nguye kia ward administrator wa Mbeu Mutoa kuretera nende gichunchike bidatu na kimutheke rondora mwanya ntangurutano chawa Weru nende mona ni tomo thethia ni Purity Richard nangeto PHINEAS IMAANA na Nteto cheweru the moikamberia aichichongwa tugambirane ati munini wa gavana Titus Ntochio niwa bidhaa barane ne bakwendegethwa nenkia maya EACC atikethira getikira wa ne IBC kwethira nende akiro yaira etege munini wa gavana akithurano ne twirite bone ne kumanya bura EACC ethirite kiwa Ntochio atethirite agicheberakia obichine ya minister wa kigina ndeni ya thirikari ya county ya Meru na nonto barane nde bwithirite bukera kwantuko ye ruari koti kire gamba rarithirite gita na mbere na tuketha nende tukithea taira Nteto eno kuretera yo nyume kaita katikora ya ende nangina kune ati magamba ya redrite ya kirumaira Senator wa kaunti ya Meru Mithika Lentore na muyumbe wa kuruka wira mwangaza yege mathomo kana maratathi ya mathomo ni manto edrite nende ya kioneka ndene ya koti ntuku yeruare ne gamba ya Mithika igethira nende rikita wa rodha thitana nusu na reka wira mwangaza riketha rikita wa thanyanya na nusu Thejera narua bakinyite kotini ya Meru nikinda gucokia gamba ria bathitangi nontu ba maratathi jao ja kithomo aria mubunge wa kuruka wira mwangaza amna Senator wa Meru Mithika Lentore igamba riao riambitie bari amwe indi ria thori kiathuranwa nyuma ya mwakiri bari Lentore kuga batinekeri maratathi ja igamba riri I thought that council just serve us because you know I'm not going to be that they just come with the paper. They proceed. But not been served. Given that she's here, or our president, she's not served. We cannot be like. Let the application be served for hearing directions at 2:30 p.m. We will not rule on that matter. We'll deal with it at 2:30 when there is a proper service. Let it be served in person. aje gambira kawira mwangaza rieta na mbere mwakiri ba IBC brenye mboka igambene riri bagwa bawe kanyaga ntuko ithatu kucokia masoko jao wakirwa kawira mwangaza ageregana no ntububu nyuma ya kuga bobo biri gucokia maratathi Jumamosi na gamba riri ribiri kugitwa ruju mugambithania ndwadi murethi kiwa ndwangi ithurano na mianka ithuro igita ripoti ya muthenya ruju tha 4 na ruju tha 8 akethwa akeja na mwerekera ure gamba riri geta na mbere. I have to give a chance for IEBC to make whatever position IEBC wishes to do. Ms. Wangui, I cannot allow you to have 3 days as you have requested. I would have to ask that you file whatever response you want to make
between now and 10 o'clock tomorrow. So, Ms. IBC, please put in your response. If it's an application for transfer to CJ, or in response to this, put it in by tomorrow morning at 10. Serve onto everyone. Then I will hear the application, the preliminary objection, the application by IBC tomorrow at noon. I will give you a decision thereafter at 2:30. Ujo ni wakili Maranya wa ura wikite gambara kawira Mwangaza. Iro da sana nusu yo toka kwa mbegamba wende litera ambaru ari non IBC barombere time weta ku file their document give establish ura petition agwa indeed maratazi ya kawira nayo te maratazi ya uma tena barua kuma ke chukuru agwa ne athomerete ekiwa totona muntu era register ku register ura tabu tutamona tuko graduation amana bubu igambara senda mithika rinturi daso kweri ko benyanya aja kuringana mawakili barinturi bagwa igamba riri ritibati kuthikirwo ni koti iji no twigambo tariri ni riathikiri kairi ni koti ingi ari agitwa the threshold set out in the case. Yes. In any event, my lord, from the authorities shared with you. This is not the first time this type of CEO has arisen before the court. In fact, we can't count how many times these people. So you are saying that the senator has been senator for the last so long, and therefore he must have been qualified? Yes, according to the decision, we claim he was qualified because the matter was raised before Justice Odunga, and the 3 cases were in his favor. And the applicant, who is a voter in Weru County, should have known. Tukoja na koti ego tudikira ora tupinga tukauga mantu ya jarete ta kotini te mantu ya kureta kotini ja buri kwa IBC nonto eje imakosa I dispute ye mantu ja nomination na koti yo tudikira ne kuga rojo basta nusu ile ka eja na muamuzi bwayo kwa wito kwera anto betere na bakae do abena shaka yote koti ekamu aboga kuringana wa kesi yata mbugambita ni ndani murethi auga untu bobo bukagito rojo baitana nusu. One cannot be ruled on before the other. Before the arguments are online. So as soon as, or in the course of hearing of the other matter, I'll give a decision. No, 12:30, 1230 of tomorrow is the 3rd of June. Ujo ni wakili wa Muringi Kura Ben, urawikiti kambarento uleriko. Sasa baada ya kesho koti ikitoa uamuzi ndio tutajua kama itaendelea hapa ama itapelekwa kwa IBC ama Nairobi. Manake pia kuna ile directive ilitolewa na Chief Justice kuwa matters kama hizi za eligibility zisikizwe na 3 judge bench. So uamuzi huo unaweza fanyika kesho depending na vile koti itaamua. Bogotegero nandi ni kwa mkondo jura koti kajuke rojo na gedra denturi na kawira bakauna gichoki giki kana gaika bagwata ngiripotera Weru TV betamudhuri murioki ndene ndetigera ntuko yele akiacho bagete kyonga bana ndene account ya Meru bedra bakinyambere nkyama yedurano na mianka IBC ndi gamba kana maratari yedirete ageta kotini aranga bana account kana munini wanga bana account ya Meru Titus ntoche yedirete akiri tangawa nigirake kwerekana atatigire nguye kenende akudrare minister wakegena kende drakura kyakura ya munini wanga bana kaitena kunende kinyagamba ya kuditanga lenturi na kawira Mwangaza ukune maratari ya kidomo manto yedirete nende yakioneka kumatabu kadandene ya kodi atungire bamiro nende bedirete bakioneka kwariria untubuye prato kumenyedwa ne mutugi kare irintu kwira seneta wa Meru Mithikari Nturi na mubunge wa Ikuruka Wira Mwangaza bawikinyite koti ya Meru nyuma ya boko thitangwa na igamba rari kwirikana baruga cio cia kithomo ni chorongo na ndi atungiria babo bairi ni bamenete ngavana wa Meru Kiraitu Murungi bakiuga ni njera ya weri nyuma ya igamba riri aria bari na witiki nyuma ya jaji onthe bakethirwo bari ndebene kiri kithurano kinene kia mweri June tiga gwicitha utumaira tundikoi twa antu batina kuwatira nontu kithira koi man enough koki yawa fire case yuko challenge qualification ya mitheka na kawira ene to tumira nyantu baona nya weta kotini nyo ambo nyo wangarama batiumba kure nya beterurio ka kubairio bakiya
na ko inkwendo kwira na simari nene na inya muno ati muamuzi urobwiri kwa mwanu karan kana no tirani ni IMBC ngakwenda kwira father that uwe ukethira wi muntu rothwana cia high football player timu irengi yethirete kuo aewa wokova akana akikumachia kiwa niwe ukarire best player no ntukutuka rungi uchetha kurukia mwaka jumwe akiuga kawira ateta skuru na ndauga king'ang'i kamukirire mbonera kwenda kuthithia na athithia bwega muno atumira antu bawe kenda bandeta kotini kuma rukiri iturokere aja na ndenda gukwakikishira ndigiri ciakwa nije certified valid na ndathoma na ndakuruka na kinya ciaku iuga we nacio tutina hakika no tutatwonia kwa hiyo nkoromba o wetie ciitha kinya gwotwitira ciaku tucione no ntunte gwitikia kuringana na utho wa king'ang'i na uria utingugia itite kethira areta skuru monkana ndinko doubt kithomo gia king'ang'i kiriba mwe batongeria na karibara bakuthingatene na atongeria babo bairi bethira bari na mauge nkurani bakimenera kiritu murungi aria baugite miru guti uguni bonete kumana na utongeria bawe na noka ukandamiza rinturi na kawira batikarure gitiki kia ungabana kotini na ugwate wa IBC Mama County ya Weru kuta yagi prepare with a clearance by IBC so stop misusing government organs kenda wonania incompetence kumbere ya antu beto ba Meru so rira king'ang'i awikia excellency kawira na mheshimiwa excellency Lenturi no ntu ni bo mwa challenge kiri utongeria loi king'ang'i kankurie wowe no twira ni bwe bwengire moi na bwareta democracy niko kinyanga ngugiro ritire ogachoka kwa tuika wowe utena maciara. And I believe that what has been done is going to put us at the front line and we are not going to be left out of the ballot papers. So we want to urge our supporters to keep calm and this is going to be over very soon. Nteto igi gwichokera muno kotini nyethera teka ndi wakiri inkuthikira rangwenjire kwa kotini nkaigwa nteto igi gati gwichokera twire muntu uri gutumana in disguise no ntukurwe ukuthugania gaga karagitine gitarira aja arenda gutumaga mawakiri bageta guchumbura antu thaira babatere kuthwa bakiromba kura barenda tu bathiuruka gwaja kotini igitare akunire thiri kemero kiwa itara no gugukwa mite yonthe ketendera so we wata watendera ankwenda kwira antu ibathomere bwana kiraito thaa ino mwana wa mbira mwana bana barende bakae wandawa ira cia wasianjoka thaa ibe wandawa ira ciku no ntu ba technology antu ibathomere utongeria bwaku weronde bogo kinya mwicho na bokuganwa kia media na perezia otito ya anto kotini to atinda na aru aja ujo Nteto chiotheri siasa tu othikire politics na ndinama injaja maraja na jama kwi na karibatigania bethira bari na mauge kuria munini wa gavana Thaa stochuku murikwa ni rwangi rwa EACC akirikana bange bakibuta ngui beta siasa ne watabuta netire na mbere kugwatira giti kia minister wa kigina kiri thirikari ya kaunti ya Meru irongwenda kuria antu betu batigania ri king'ang'i atwira ai graduate wa Harvard ko kwenda mbira king'ang'i tira izi Thaa Ntoncho na batere ku resign ta CC kwa antu betu batigania ankwenda obwira abo chetheri kandi king'ang'i no ntuikira ikiukira mithika factor na ndikire ndo chokia deputy governor we kigembe me batu ntu turaire ko me amiru tike twendete no ntu kinyabara wacho deputy governor apart from kiraito no enga ke urikore tigania omo no ntu deputy governor ibata tubara bacho agite ora wacho mwigembe ayukete movement ya deputy governor wawe o movement no wacho agite no ayukete mwegembe deputy governor kwa watu kurare mugonga mbura yo mwegembe yo ataiment yo movement yo tambi yogetegembe ko batwe kabo karakabo tumena bareke otonye siasa na rakutibatire ibakomya mwana etonto chio okumatigania nwe twilete atigania nwe unifying factor atigania na nende bareke omukumeria mamba yatinare yare bakiwa atari sainere ya omwo ritengo we county itokomenya sheria ne kuwa bwega sana muntu athuri ya deputy governor no I assigned other responsibilities kana duties so itokomenya siasa tupu ibareke otoyangeria mwana etonto tena ongetu akanyeleka ina kui mwene ngiripotera Nteto cia Weru
rekwa rietwa ni Mutugi Kare. Na tuchokera Nteto ya ukabana ya temunini wangabana Titus ntochunwa bidana ndio baraba kwendekethwa ni kiama ya EACC yatigetikirwe ni IBC kwithira ni ndia kiro ya iragitita munini wangabana nonto atethirite akiuma ruko bichine ya minister wa kigina na kigina kana tarikira nende chethirite ikende kitha kwa kongela kathita nende ntantani ate muringi kuro kumenyekana na rietwa Isaiah Kithenji na iketi ntochukoti akiuga ati batigwetikirwa gukinya ndebene ya muringi okura na bimeyuria nende bethirite bikioneka kithira minister unende nethirite ake kana munini wangabana nethirite akiabela itene ontora kinya bukoneka nende na oboromire urathirite akiuka kwa ya munini wangabana ndene ya county ya Tharaka Nithi kumania barogeria obisi ya kuthunguna maite na mitugo ya nthiguru ne Kenya EACC irarekerere ntuko ya goro tuko ogwita kirinkiama ya ABC kuingira na sesa 240 nontu wa maite mwanya na ndemi ari onkabo nethirite ikiumira Kenya bakaba na bange pedha gumaya rietore munini wa gavana ndene Contemero bwana Titus Ntochio na rietore kaithongo njo njagi orojo kitu muthomi njoke munini owe ijamwe tarachumire kiriristeje kolinga na EACC baruga atiri kaithongo atabutire ngoge sisi oremi ndene Tharaka Nithi tariki 9 mweri jwa ire bange bebuta ngoge na ko atibatere kinya nini kwa munini wa gavana njoke na nande nontubo gitumikiu tugocokundurwa ninya kwerekithania no bobwega ibarabeje watho wakili Elias Motuma no gitethura njoki na konda bobwega batere kwithurerekiriri akaithongo mberiki maratasi jo kirinkiama ABC nontwaikia kaithongo amuchabachabania iketha we state officer it means you do not qualify so tiomba kugantra ije nkathurwa question is okuthurwa ri do you qualify or do you not qualify ntagaro wengeneo ndene Contemero riture diji Ntochio ringirite temurutira jo mwingi ara kinyamuthejo ntukonoro muringi kuro mokuma Contemero na ritwa Isaac Kithenji athitangite Ntochio nontu bontu bura kwatabutire ngoge sisio kigina ndene Contemero tariki 9 mweri jwa iri bangi bebuta na nontu bogitumikio nande Kithenji arenda kotithire kirigire gavana kirito murungi kiamaratasi jo kirinkiama ABC tareki 4 na inyankorokia kwa Ntochio tibatere kwithire jokwa ya munini owe mbere gambalithiro rithikirwa na guchirwa petition okwa arejira realize ko ata resign bado naendelea kubitanguge minister na section 43.5 election act iliwa mtu abiri resign kwa tariki 9 that is 6 months to election kwa wicho daira to kuromba kwithirwa ticket yera ekereito murungi tumbiko ina Titus Ntochio ari deputy governor mnaku mawakiri badiji Ntochio bakararite ontobobo arabogite Ntochio akarite gitege sisio kina nene Contemero akaritwe watho bakonte government act chunche ke 32 kira kiuga atiri governor onthe no ai munini wa ngoge kinya ngoge sisi. The sheria is very clear. Section 32 subsection 3 iriwa governor no anenkere munini owe responsibility mwasaini responsibility wasaini responsibility does not mean kandambi muritinguge wa county government kandande woni bara twandikire na yamiru na ibo bongo I can only resign on my own volition in the deputy governor for other reasons but to go to the governor na ampere nguge uni tweja ni ruwe twatwalo na yamiru na ibonkake bombo tulitagitene na as I've told you I don't have an extra coin ntaira yamiru nguge the Minister of Finance ukibion kurwa anything extra go atamuchara yokwa ya deputy governor itha mwabu wakili Elias Motuma no gite Ntochio na batere kwithire buta ngoge na ko governor kirito murungi ati batere kwithire mujukia kairi kwenderea we Ntochio abatere gwita nkobi yewe SCC agatigara agwatirite rwangiro deputy governor ki na majukumu jaria kugira ati ka nominatorwe I governor aewa extra responsibilities. That might be true, but responsibilities wingi extra itegwa extend kwa CEC. So the moment omwethia CEC komwe ikumanisha umwa portfolio na ukumwika nafasi imwe na the other CECs. So untemenya ko resign nonto kinyaka resign kana kareka kuritanguge na ngatukareka kuritanguge minister nkareka ndema ko resign nonto kamba dekide minister of finance na mpere nguge
mugwejo munene naju jure diji Ntoto gwikaria aju kwithira ngogeje sisio kigina kairo gavana Kirito Murungi atumirite gicunjĩ gĩa County Government Act 32 no kujubwa Nteto iji watathojwa ya sisi bau bange bethojwa na kumania barogeje sisi ninye gambarira shurende ne County ya Meru ntukwana neza kithinji na ndemu ninyo gavana ne County ya Meru bona Thaa Ntoto na manto jaire bwa mbere kwa gambarira kethiro ligite kirika ikoti na ni gavana Kirito Murungi kethiro murekeria na gushwa munini onge ende kwethiro itithiro gite kirika gavana Kirito Murungi na Thaa Ntoto bakethiro bakenderea mwathuro Nteto iji nacio impwire koti kethiro ijoke na kwejana irigeria mbere tariki inya irene aoke no gavana Kirito Murungi nekalia marata cio kirinkia ma ABC na tigiti ume kethiro kabariga kanene bo baire kwethiro bakeberwa kaire tugetinya bakathithura nomination bado ticket ira megento kithuki no gwe tsiliko itrombete orders nya bakathithura nomination ikwethira bado kesi endere na court yone atabwe kuthithura nomination kwa wimwite ndirago wenya ba court kwa doberi tu poleni sana bathome sheria bwega bunino ninkenda de munini wa Mheshimiwa Kirito Murungi babete bagugwebete the court kabote gita au da device them nanda bobera tu watu kura tia batatu lo tabeta koti don tubakare wambete mawakili tubachinde abare court gamba na badala ba utegitare yao ke reporter Ntoto TV kumaja kengina kithuke Nairobi beta Boniface Mongera na nikumira kindu twa Boniface Mongera tukona kanyaka kunoka ende nchokerete na Nteto ingi ukethira ugita kuraya Edith Mwirigi iweto kwenda mugeni Nteto marito mbeta kwa engineer Edith Nkatha Mwirigi nde umwe wa ikuru baraba guchwa giteke mama county zakira tutaka Meru woman representative ndetwa giteke kija mururi kiombe kana independent candidate ndena mibango mingi irambangirete Nteto ba Meru na uni ndemo chiari na ndemo youthi inkwero thina ira chonde Nteto ba thaira ntuko cionde ndeburomba na giteo gikinene mono tariki 9 mweri Joenana pompe kura cienu ririkana kundura ikuithura wakiuragia mama county wetu ni ureko Edith Mwirigi maendeleo Edith Mwirigi watanero Edith Mwirigi mbetagwa John Kireria Mubobia MC wego Gist mbere ningucokeria Murungu nkaro nuntu bwa gumpakanya gautongeria ntubego Gist miaka 10 na ningucokeria ntubego Gist nkaro nuntu bwa mpakura chiao na kagita ukinya kairi ninkulomba mukali wa ego Gist tariki 9 mweri Joenana umire rukiri mapema wejo ndingire kureku kenda twendereithia ngugi atukinyitie tuendelee gwakirana beto ba ICD classes ya tuendelea wikira front date ya tuendelea kurondeka security kenda tumba kwithirwa twina investors baba ingende ni awondi yetu na Nteto bona akwendelia thokone njega tuendelea kurondeka barabara ndeni awondi yetu tuendelea gwikira ndunji na gukirio limi bwetu na kurondeka ego Gist kende rwele ura njega ya kuleta kinya investors undiromba kula na kiama kia UNDA kiretongetwe ni Mheshimiwa William Samoei Ruto ninkulomba ntubego Gist mwekuru mukuru atanabaya na libachia tariki 9 mweri Joenana umero kire ulingire John Kireria kureku kula kwa Kireria usawa kwa wote urathimo uritingo gibo ichunche bia kubia mwire turiongire Mount Everest Nutrition Clinic tukuthithirie ithimi bia kinande no kwenda kumenya conditions cia itema nkoro mauri mendende na joints prostate nyomba yo chiari kana kinya kumenya kaumo kamurimo mwirine jwaku Mount Everest Nutrition Clinic turiaja ni untu bwaku ni turigitaga mirimo ja arthritis na joint pains diabetes infertility H pylori ulcers acidity na jangi kathumba na gute side effects
Toriongere Meru Town au main stage, Sara Plaza, ground floor, room number 10. Kugwata Nteto Nkuruki, turingire thimu gukurukira number 0724 665329 kana 0733 282 849. Karibu sana hospitali zetu za Mount Everest, kuwa tukikutibu na madawa ambazo tunasema ni 100% bila kemikali, yani 100% natural. Wakati wako ni huu, uweze kutembelea hospitali za Mount Everest. Yetu sako ni okugwata ogeni kiri M-Banking na rana weke muthithu gukurukira pay bill yetu irete na marei nayo ni 512100 na kulita gukurukira thimu uri guntu kunthe inya *691# kiri thimu yaku kugwata utungata bwetu kiri getu cash itwejanaga motungata tajaja kurita mbesha gutega mbesha ciaku gwikira mbesha kuma kiri M-Pesa gwita kiri account ya Fosa shares kana gwika muthithu jo retire kwewa mukobo transfer mbesha kuma banki yanku weta ingi kugura airtime na jangi maingi kumenya manto nkoroki aranire natu gukurukira info@yetusako.co.ke kana turingira thimo gukurukira 0111 038 000 kana mutandao nejwetu www.yetusako.co.ke. Yetusako, your success, our pride. You want the ultimate entertainment package? Look no further. By renewing your StarTimes subscription today, you get the most comprehensive family entertainment. Simply go to M-Pesa menu, select Lipa na M-Pesa, then pay bill option 585858, followed by your smart card number and bouquet amount. Then enter your PIN and press OK. You can then switch on to any STV or Pang channel and wait for 5 minutes for channel's activation of your bouquet. For more details, call us on 0719 077 077. Stay tuned for more family entertainment only on StarTimes. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapo zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Na tujokerane atinende MC ni mutongeri ora wethera ria kweburu nanto nonto bokwethera kinyanto ne akinende otongeria ne anini na ndene mwaka yukiri monto yeye kidurano atongeria kadumba na kinyasi asibetherete bakiona ka kumeria mataete ke KMCA yaranende kinyawandi ne Imwe ya Nteto nodimenti kwethirete ukioneka arweri nkurukie 15 barabetherete bakiruta kenda bomba kwethira bakero yaira etike etiwande ngende ne Antima West naranende mwani kitwande Maureen kinyakirimi ethirete akili ngaira kwaraniria na akari na kinyoto atungeriwe kwa kira kyongo babangirete akariba wade kene chunche kibidato na kyamuthikerono roro mwanya ntangurutano chawad. Kirege chunche giki kia bithato akariba Antima West ni bagwikira ratirine MC wakagita gaka na kinya uria bakwenda kugitirwa. Konete ngugi ciawe ciongwaji kujithirisha such that ijanjira connection yenjira cionthe nkuona ibui twategera utio nkuona kwina utata kiri mwana inchirere ku connect from point A to point B. Itugucokeria kinya atongeria baria baratutongeretie nkatho nontu bangugira bombita kurita kinyethera te abaturitere thira na kinya rimwe te tugwiritie mono era baritite ende itukubera ibwega tonto muntu aritite ngugi kuringana na uria arombaga na uria umebwawe bung'ana batwe to expected bagine atuandikira yuthi baba ingi atuandikira na betu bona ngugi ende monka thai batu twe bantima uti ayuthi tuandikirwa twi no te ngugi tukona na twiterete kwa unandikio batu tukuga katu change for the time being tuonethera mwana wetu tukuthura gatitira ngugi bwa kora uria bateria na tuthithirie tuzira tu na na betu baandikwo ngugine na CDF batwezaire na betu nikenda nya baba komba
guciukiria bandaye KMC ore orare ku akwa ni nte omonera ngugi na inkuigua nyeji baraba kujongorera manto ja MCA ogo orare ku te ngugi arare ne buru urio gakoroka inkomuromba buru njira chieto tujira toto akinyithia antu kiri njira chiarami tuthuki mono itenji na inya iria chienji chitekirwa moram ni uri nya murungu atethetie kanetheri mbati mbaya gutira urire njira tutiona gwitira ndenda eja at least tutethia ki youth no ntunyo gategera aja gitimbe kwa batu tu youth. Kuringana na Paul Bagine nombete kuagirithia barabara chia Ntima West. Right now, only have been able to grant barabara chia Ntima West chionde na nkurukia nusu echio ito create gravel ito diete graveling na itombete to make sure that areas iria itomba ukinyonento ari antu bateja ira ngari chao nja ari antu baitaira tubo maramine bagekera mandibut kabageta maguru matheri mantu ya tukurukite ndene Ntima West. Barabara ichi nkigweta inkai ni kwa Daudi mwanka kwa Mbijewe kwa Maramba mwanka thokone aukene thokone akainginyo mwanka Keboi Giantune mwanka Mpakune Kiramba barabara ya Serial Board mwanka Kiraria na Mukumbune mwanka Weru TV Kirogine. Ni akete kinyanda gata Kathomba ta Kithima Getebe Kerima na Gitogu. Ntururu ni agotwira itobati gochwa mutongeria uria ugatigira ni akuritira kariba Ntima West ngugi. Uria tutwira cia sene cia Kenya kainya cia Meru antu itwekirwo kasumbere kwenda katheti nte kuromba ngugi nontu ndina mbeta ndiromba ngugi nontu ntina ngugi kena bomba gwita ngugi na gukurukira kwaraniria gwakwa na antu ondetirima na bonja kwao nau bakumira biothora none binge kanisene ikundine na kinya nkurukia marketini iria bomba kumira tukaraniria abo kenda mbigwa mathina jao jongwa ntikachujuririe ningwa ndi mutongeria ndenda kuthiria thina ntikumenya yongwa ikarakaria atia. Kere Yusuf Dodi gochwa kura are murori kiumbe ni kumutethetie anene. Ira ona i challenge indi iretete mawega nontu ngechwa ID 500 inkwethira bado nkiara ina onapiga kura anakura bakwa constituency bakwa na inquiry abo na ibakumbira thina ira banachio kou no ko connect online na antu bakwa bakumbitia 500 copies of IDs. Nkoroki ari na maoni kiri utongeria bwa Ntima West. Ukaja gutegera jatha igwetu Ntima West no i hold antu baba ingi kigukara nyomba cha kombra tauni na antu baba ingi barara baitha bakirara na ko itubati tu investors bako tutethera mantu ja supermarkets tubati tu na malls na tukia attracta na kinya security kinya ngo igintukia muhimu mono kithero gitegeria aja ko bategera wathani bo tumete nyuma aja ibukuthwa bugitu fail bo ba the former MCS bo bairi bo to fail ko kinyari ko kinyara tukwetha tukenda gukinya. Kanyerere na inyirete na kuga agakaria antu ba Ntima West. Twine imani na tulingekura bwega na botaga muntu bunonto bwathia makosa miaka ni 5 na unia kwenda kubwa shua unitete tokera ngabana aria na ndaria Weru na ngabana akauga kurungabana ngwataki nte kwenda indi ngokwira utie budget uninkurukia na imbijike in record that nte ukia budget yembroko kugira mbecha ngabana chionde eta ambitare retenji kana ambita Meru Safari kana ambita Sirobs mbita kunengro ngidano yombigo buno bagitawa babarariku kenda nkurukia budget. No, I'm there for Ntima West, Governor will be there for Meru County. Bana baba ne bajokete kanya kao na kuromba kariba Ntima West kura. Nande murigo nikiri mukari. Na ore tukarani na antu ntuko nkobera. Oni ntebera ngankeyo badithiria njira, nkeyo badithiria ambasari kenda bampandika ngugira ari mpango jojo ambasari na janjira jo ndene thirikari nya otemutongeri ugakarira gitiku kya MCA mpango jojo raga kuja joreo ende onimbeje na gintu gikero na gintu kya bata kibo kintu gitawa empowerment ne gutongithia ntere chionde cha antu ba Ntima West kumira kimugongo jo antu ba bethi kiekuru na akuru akariba Ntima West iboga nyabo kwithwa bombitikiretie na iboga nya kombita kana kenu o unde kana kenu oni ande waja nkiboromba ngugi
ngugi gukurukira kura cienu tariki 9 mantu itwaranitie ababu na tukenderea kwaraniria kuringana na utongeria bwa tukwenda kureta utongeria bwa consultative leadership ire karetu intururu gukurukira maoni jenu bwingwa Ntima West na muomba kindly ubumpe na kanya tariki 9 mweri wa 8 ndirikiria ngugiria ndatigirire tithiri na nkiromba muno twitho twina siasa ite kurumana kuthumbania thina tukera na fact na ndi Ntima West empana opportunity oni gwanda tigite barabara ngati barabara chirio weather road ura muntu akano tuku atino gwa ketha imweri ira gukura kare gutikura akethirwa atina wasiwasi njoke ruji nkugweta au kabere ndogaruyirwa thimbiri ukanywa free arwampirwa nywa free kuboromba kura che MCA Ntima West inko thira program yakwa ya mbere na irankaenda kurikanirwa nkethwa nkenda ngitagaira mantu ja scholarship na wikiana rongo kuthoma nkuruki ke mantu ja masters na PhD ko antobeto nkoboromba bongo atembaru to watanire na tumbe gukiria wodi yetu antobeto Ntima West ibombije ibone torambutirete ngugi ibone torangarurite wondi yetu ina ndea nkogwerito this time round peni kipindi kingi ndirikiri ngugi ndandirama uria ndethire Ntima West imekuretie na Ntima West na mwanya na ingwetike bwa mpaka anya nkenderea kumikuria buru nkenda ure ongi ukeja mbithwa ndio set mba ndio set level ya development ira kenda remo mikinyira antu Ntima West bomba kumuria kiuria Mori Mkinya ntangurutano chia ward Ntima West Weru TV. Ngina kuna tinende rutu na chamaniti na nkiama ya EU na rethirete aitarrakia kanjo ati na uwetikane na IBC ikaomba kwethira nende kiringitha kithurano bia umanathiri kaitana ko Musalemu Davadi nethirete akiarrakia kinyera andura Kenya ikwithira ikirandura wa ndiguru chiome na kwabo mutongeriene no mwankabethira bagitikana iria purera andura kithira rikiriawa. Morning, I'm Dragostino, Ambassador of Romania. Munini wa mutongeria wa Nthiguru William Ruto augite batina thina wekanira kirorene kundi kinya kiriku ukoni wetikiria mpumicha kithurano kinene kiyite. We have confidence in the IEBC having the capacity to deliver this election if they are not interfered with. Akiaria riranjure yekia Kenya kwanza yuchemanitie na nkiama ya European Union au wetekire obora kithurano no mwanka kwithira kwina muchindi na muchindwa ende okwabo nekithira baraba uchindana nabo bagetikiria mpumi cha kithurano kiu. We are very clear and we are ready to sign any declaration to that effect. We are only worried the other side, they don't have a record of accepting the outcome of any election, and hopefully they will be willing to sign as well. I hope they do. Nawe Musalemu Davadi nariritie randura Kenya nario araugete no mwanka bethire nende bakiara na area na ndiguru ire kurandura Kenya kenda kona ura nende bakethira bakiri airanduri. So the whole concept of how debt has been accumulated in the last few years is going to be something of very serious concern, and we will need a very clear partnership with yourselves on how to resolve this, because we have no intention of reneging on our debt obligations. But however, there's more than meets the eye. We have a very serious obligation which will require a lot of dialogue going forward. Anthony Akie gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anwe Guru urakinyawe ukari karoneki na riritie uringi kampeni arawetherete akiwa nendi kinyari tingwe bathirikari bakwira bakioneka kampeni nei notieta garia bakuyukirwa. The fact that we see civil servants
and public officers and state officers participating actively in politics, campaigning, and going as far as chest thumping, and no action whatsoever is taken by the EACC or the DCI, tells you that whatever it is that we are talking about, weaponization of these independent investigative institutions, is actually true. Okay. Good. Nangina ko ni atenende mukarigete wa gikundi kya Mwembe Professionals kenyo murangiri namenete migambo yangabana account ya darakani dire kudira nende ke tumaira kire siasa cyake ko anabonende na rete barabonde bakorwera itebye gisiasa utira ibakoringa siasa cyadire kenda gotekone kinende arwatuko kinyakire yororeko kire mantu yakiduranoki Riu ni metho biugo bia kwendia gicia cha ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki kuritwika biti kwereka kana nkinya kugwatikana. Tio tutikumba ku interpret tumenya ni kuga no metho ni kuga atia na tukauria ni atia tukwirwa no metho na kiongo iki kina mauntu mamaingi kiongo iki kina akiri kiongo iki kina metho mau tukwirwa kina nyuro kina kanyua ona matu mario ona akirio ni eriku kuringana na kenywa murangeri ora no emukaririgite wathomi bambari cia Mwembe metho monka mari kiongo na kwogwa kari mtoro gutwira aturuthirite atia antu bara bagwita bara bakuromba kura bagadi gutwira atia lakini indi tukwirwa no metho pengine gavana wetu nuntu bwabura aruthite mauntu mamaingi nikyo tumiate kwa onate na Nteto jia gutwira muntu ni araithaga Nteto na metho mae wenka akiaraniria na ndeki ba Nteto murangeri augite kagita kakiricia cha ino batikwenda chiacha baguchengana na baraba kumeneria barabangi barienda chiacha baraba kabenderia njenda na kubera buraba kaomba kubatethia kinye kagita gakwithwa tukimena na turi tio tingwa twithirwe twi na magita ma kumenya ati baba baguturomba kura bariuma bakathi kuria into biao bauma bakera bakathi baka challenge na gabongo munde no ndingire muno onge akira go onge ai au aba nemboni go na pooling bagikenanagira bari bongwa muntu atikeje gutwira ngania bora athukite ngania bora arire mbeca ngania bora ayaga tutikwenda uno ntujute yosera iga tutethia turenda mtura ukeja gutwira biyo bwandura tuthiete kuburuthirona akirikiria ugite kubiba kurutha muchemanio wa Mwembe unde na gwita arombi bakura akiri kaunti ya Tharaka Nithi na wandienia Mwembe kenda babera bura bakwenda ni tugo plan bura tukalutha muchemanio umunene wa kwija kurombwa kura tio turantu ba Mwembe nikenda muntu uroromba kura na chini tumenya aromba na rungu indira alikire babangi atumbaga kwaria turenda beja ubonde beja baturombe kura kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Martin Mugambi wa Martin Mugambi nonto bwande tu na kumero nende no tukutha tukikaira gatanta kenda tuchieto inde imekaita kategora tukitha tukie kana mubango iyo garo siasa ukethira nende kinyaila ratukitha tukera kia mantu yara kinyato ithirite tukiona tukoyerua rinde ne akoti na maoni yaku nende kana kinyawe boku na chiri bya kunende no ithire tumakie 4031 na nyuma yakaita kategora tukitha tukela kia mantu yo kethira gita kura mona to malibia ogere purity rich na ngetwa PHINEAS IMAANA